Manera cu aña habri, nos tur a core entrena pa curpa ta fit pa Carnaval. Awor Carnaval ta practicamente tras di lomba, nos mester percura pa curpa ta fit pa tur dia. "Quitting is not an option." Esaki ta e lema di Sport Caribe, dunando nos ser femenino mas gana pa haci ehercicio. Manera e outfit di Adidas den color neon oranje cu ta duna bo un look super confident. Un Graph Tank cu por combina cu un trendy 3-quart tight cu tecnologia di Climalite. Bisti cu un Climachill completamente flexible y light. E tin un sole cu combinacion di breathability pa evita bo pia soda of pia cayente. Accesora esaki cu un Run CC Cap Climacool y un tas cu ta obtenibel den tur tamaño. E di dos outfit, un t-shirt combina cu un 4-inch shorts di Adidas. E outfit aki tin un tecnologia Climalite pa mantene comfortabel, seco y fresco. E top tin reflector pa un bon seguridad durante e training outdoor. Bisti cu un ket Adidas Sonic Boost, cu ta e coleccion mas nobo. E boost ta conoci pa su energia infinito, cu ta apto pa calor y friu. E kets aki ta duna mas support door di su Adiwear patras y un bon stabilidad na sole. Top it off cu un trendy media belt, cu extra pocket cu ta fit perfectamente na bo cintura. Bisti bo media arm pocket pa disfruta di bo music mientras cu bo ta train. Check e liña di Response for di marca Adidas den categoria di tennis. E top ta mantene e tenista fresco y seco cu su Climacool. Combina cu un skirt cu tecnologia Climalite, algo cu ta hopi esencial pa e tenistanan. Loke ta destaca Adidas su coleccion di tennis ta e Sun Protective cu UPF 50+. No lubida di bisti bo Roland Garros cap hunto cu e Adidas Ambition logo. E hotlist di Sport Caribe ta e holoshinan Adicolor super trendy cu a caba di yega den estilo analog of digital. Ban train cu style cu Sport Caribe. Moda, moda.